500. Darlleniad ni'n dod o ddarn gyfarwydd o'r ysgrythur yn Efengyl penod 20, sy'n ymwneud ag atgyfodiad Iesu Grist. Darllen yr adnodau cyntaf a'r adnod wedyn gadael un paragraff allan ac mynd i adnod 19. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos yn bore, troedd hi eto'n dywyll, dyma Mair Magdalem yn dod at y bedd, ac yn gweld bod y maen wedi dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly nes dod at Simon Pedr a'r disgybl arall yr un yr oedd i'r Iesu'n ei garu. Meddai wrthynt, maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd ac ni wyddom lle maent wedi rhoi i orwedd. Yna cychwynnodd Pedr a'r disgybl arall allan a mynd at y bedd. Roedd y ddau yn cydredeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych, a gwelodd y lliniau yn gorwedd yno, ond ni daeth i mewn. Yna daeth Simon Pedr ar ei ôl mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y lliniau yn gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei benef. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r lliniau, ond ar wahân wedi plygu ynghyd. Yna aeth y disgybl arall, cyntaf i ddod at y bedd, ynta i mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr un addywed o'r ysgrythur, bod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adref. Ac o'n i hanes Iesu'n ymddangos i Mair Magdalem, dwi'n dod at y paragraff yma wedyn. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, roedd y drysau wedi cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Meddai'r Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chwi. Fel y mae'r tad wedi fanfon ni, rwyf i hefyd yn eich anfon chwi. Wedi dweud hyn, a nadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechodau rhywun y maent wedi ei maddau, os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau. Dyna'r gair i ni edrych arno gyda'n gilydd heddiw, a diolch i'r arglwydd amdano. Wnawn ni droi i'n ganu eto ar emyn dan rhif 222 tro yma. Deisyfiad am gwmni Duw a'i oleuni.
Tyrd ato ni o griwr pob goleuni, tro di ei nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwi dan lewyrch gras a ffydd. Tyrd atom ni o luniwr pob rhyw harddwch, rhoi ni'r doniau glân, tyn ni nôl i afael dy hyfrydwch, lle mae'r dregwyddol gan. Tyrd atom ni arweinydd Pererinion, dwg ni ffordd llesad, tydi dy hun sy'n tywys trwy'r treialon, o derbyn ein mawrhad. Tyrd atom ni, o dad ein harglwydd Iesu, un harwain ato ef, canmolwn fydd yr hwn sydd yn gwaredu, bendigaid fab yn ef. 222 felly, diolch. Ni weddio fo'n gilydd. Ni gyd weddio. Blygwn o'th laen di ein tad. Gan ddiolch i ti, mae un wyt ti sydd yn dod atom ni ac yn aros efo ni. Ac yn un sy'n dymuno ein harwain ni ar hyd llwybrau da. Yn un sy'n dymuno ein cadw ni rhag y drwg. Yn un sydd yn dymuno fod yn feddyg ein henaid, ein hamgylchiadau, ein sefyllfaoedd, ein bywyd. Bydd o'n ni addoli di rhwng a'n creodd ni. Addoli di rhwng sy'n ein cynnal ni. Addoli di rhwng sydd wedi dod yn waredwr i ni trwy dy fab, Iesu Grist. Ni'n addoli di dad, mab, ysbryd glân, yn canmol dy enw di, yn dyrchafu di, am pwy wyt ti. Ti hwn ti'n dirnadaeth ni, ohono yn hunain. Ti hwn ti ddeall ein meddyliau bychin ni, ohono yn hunain. Ti hwn tu arglwydd ym mhob peth, yn dy fawredd, yn dy allu, yn dy nerth, yn dy sancteiddrwydd, yn dy brydferthwch a harddwch.
Yn fawr dy weithredoedd. Fel wrth i ni edrych ar waith dy ddwylo. Mwyaf da ni'n weld arno fo, mwyaf da ni'n rhyfeddu at dy fawredd di. Wrth i ni sylweddoli o arglwydd at mor gywrain ydi dy waith di. Da ni'n dy ganmol di, gyda dyrchafu di, ac yn rhyfeddu. Yn rhyfeddu fwy o arglwydd bod ti a gofal amdano mina. A bod ti wedi dod ato am ymherson dy fab Iesu Grist. Wedi rhannu'r profiadau o fyw ar hyn ddeiar nhw. Wedi wynebu bywyd, fel da ni'n wynebu bywyd. Efo'i holl amgylchiadau, ei holl brofiadau, ei holl anawstera, a'i holl emtasiynau. Diolchwn i ti arglwydd am Iesu Grist, dy fod ti'n gallu cydymdeimlo ni ym mhob sefyllfa, ac ym mhob angen. Fe diolchwn i arglwydd fwy fod Iesu Grist wedi cerdded y llwybr yn well na ni. Wedi cerdded yn berffaith, wedi cerdded yn uniawn ac yn gyfiawn. Wedi bod yn lan ac yn byr ym mhob i'w ffordd. Fe diolchwn o arglwydd am Iesu Grist a'i ffyddlondeb. Roedd rhai methu da ni arglwydd. Mae'n disgyn yn fyr da ni. Rhai sy'n gallu pryderu. Rhai sy'n gallu anghofio dair, sefeithredoedd, seiria. Rhai sydd yn gwneud pethau na dyliau ni fod wedi'n ei gwneud ac yn deud pethau na dyliau ni dweud ac yn methu gwneud y pethau dyliau ni. Felly fe gyffeswn os flaen ni'n hangen am dy fab Iesu Grist, nid yn unig ei fywyd perffaith o diaberth drosom ar groes. Fe ddown ni gyffesu pechodau, anwireddau'n hoes i gyd, ac i ddiolch bore yma dy fod ti yn maddau pob bai oherwydd aberth Iesu Grist ar groes. Diolch am ei aberth i ti arglwydd drosom ni. Diolch am faddeuant am bob bai. Ac allwn ni gerdded heddiw eto ar ddechrau wythnos yn y derys bod yn beiau wedi madda. A fod ein cyfrediad gyda sy di yn rhwydd, yn rhydd i ni. Helpa ni fanteisio ar y llwybr yma ti di roi ni. Ar y gwmnïaeth yma ti di roi ni, dy gwmni di dy hynna. I rannu popeth as ydi. Helpa ni fod yn agored i gael yn dysgu gen i ti, yn tywys yn harwain gen i ti. Rando ein gweddiau ni arglwydd. Wrth i ni roi diolch am dy fab. Wrth i ni roi diolch am dy ysbryd glân sydd gyda ni i'n harwain. Cyflwyno ni ddofal felly yn gilydd. Da ni wedi gwneud ar ddechrau oedfa rhai mewn gweledd, mewn llysgedd, mewn profedigaetha. Da ni'n dod ata ti ac yn cyflwyno gymaint sydd byw gan frywiau'r hyn fyd yma arglwydd. Da ni'n nabod nifer o bobl falle sydd mewn gweledd, mewn llysgedd, ond da ni'n nabod rhai hefyd sydd yn pryderu ac yn poeni am sut i fyw, sut i dau benllyn yn ynghyd, sut i ymwynebu amgylchiadau, sefyllfaoedd, rhai sy'n ofni y byd a'i stormydd a'i anawstera, rhai sy'n isel i hysbryd ac yn ddigalon, rhai sy'n dryslyd ei meddwl. Arglwydd, mae yna gymaint o bethau yn yr hyn fyd yma sydd yn chwarae ar meddwl, ar galon, ar enaid. Da ni'n dod â byd brywiedig o'th flaen di. Y gofyn ar eich eglwys gallu fod yn ddwylo, yn draed, yn enau, yn gorff Crist mewn gwirionedd. Pa i'r eglwys yma, ac eglwys sy'n gwlad ni ddarganfod eto. O arglwydd, yr hyn wyt ti am ein i'w cyflawni yn ein dydd ni, yn y dydd da ni ynddo. Oherwydd arglwydd, ofer i ni'n weithio heb wybod ewyllus, ac heb gyflawni dderbyn dy nerth a thras. Clyw ein gweddiau fel hyn, yn Iesu Grist felly. Gweddiau dros yn gilydd, gweddiau dros dy eglwys, gweddiau dros yn gwlad, ei arweinwyr, garweinwyr byd. Clyw ein gweddiau ni, wrth i ni alw ar denw, gyda'n gilydd gan ddweud, ein tad, o'r hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw,
deled y deyrnas, neler diwyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ni'nau ein dyledwyr, ac na carwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fe draw ni i'r emyn nesaf, ac fe draw ni i'r, dwi'n credu mae'r rhif 554. 554. Gorfoleddwn Iesu mawr am y dydd y torodd gwawr. Bywyd newydd aeth i ni wedi conquest Calfari. Gorfoleddwn geidwad cy am y golau o ddifri. Hwn yw'r golau mawr ar idd obaith gwell i blant y ffydd. Gorfoleddwn fab ein diw am dy rodd i ddynol fyw. Tarddodd bywyd i bob oes drwy y wyrdd ar bren y groes. Gorfoleddwn llawen hawn, gwag yw'r bedd a'r nef yn llawn. Rhoddwn yno ti ein ffydd, arwr mawr y trydydd dydd. 554. Diolch. Wel, nhw'n edrych am ychydig ar y darn darllenwyd, a'r paragraff olaf nes I ddarllen mewn gwirionedd, gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, oedd y drysau wedi cloi lle roedd y disgyblion, a roedd bod yn ofni'r Iddewan. Dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol, a dweud wrthynt tangnefedd I chwi. Dwi'n meddwl os da chi'n bobl ar rollercoaster eriod, dwi'n mynd i'r ffeiria, rioed wedi ffeiria. Sian, mae'n colecio mynd ar hwnnw. Hi'n as yn unig droi'n mi orfodi fi mynd arno fo. Ac oedd hi'n gwrthod o ddod I arno fo, oedd hi'n beth bach, gwrthod mynd arno, gorfod hi'n drwnd yr ail waith, ac oedd hi'n mynd tro cyntaf sôn am yr ail waith. Ond mae bywyd weithiau'n gallu bod yn roller coaster go iawn, tydi? Tydi? Pan ydych chi'n meddwl amdano fo, amgylchiadau, sefyllfaoedd, digwyddiadau, da ni'n gallu cael yn hunan yn dod, tydi? Chi, pan da ni'n dechrau ar y byd rwan, chi, ar ôl y cwestiwn, jyst gwrando newyddion, mae'n roller coaster emosiynol bron yn dydi. Da chi'n bod a digalon ac anobeithiol, weithiau rhyw newydd bychain o ryw oblygedyn obaith, ond hwnnw'n brin iawn I fyny ac I lawr, a da ni'n cael yn fel yna. A mae'n bywyd personol ni'n gallu bod fel yna weithiau hefyd.
Hynny di, yn rhyw fath o ryw roller coaster. Dydy am yn rhyw fywyd gwastad fel ar ei hyd. Dydy bywyd neb fel yna, chdi. Mae bywyd yn amrywiol o brofiadau ac o ddigwyddiadau, yn dydy. Ac yn ysbrydol mae hynny'n wir hefyd. Dydy bywyd ysbrydol o ffydd ddim yn fywyd gwastad, ond mae o'n antriaeth fawr o uchelfanna ac weithiau o wylodion ac o wau. Mae'n gallu amrywio yn ofnadwy. Mae'n roller coaster o fywyd. Ac mewn ffordd, dyma roedd y disgyblion wedi bod trwyddo pan ydych chi'n meddwl am eu hanes nhw cyn yr o'r uwch ystafell yma. Wedi cael hunan i mewn yn yr o'r uwch ystafell iddyn nhw, oherwydd yr un oedd wedi digwydd, yr wythnos fawr honno yn arbennig. Ac bellach, roedd hi'n meddwl nhw'n mhobman, yn ddryslyd i gyd. Bellach, roedd yna rhyw dristwch a rhyw walar ynglyn a rhyw ansicrwydd o be oedd wedi digwydd bron, oedd beth wedi digwydd mor sydyn, yr Iesu'n cael ei gymryd oddi arnyn nhw, y croeshoelio. A rwan y sôn am atgyfodiad. Ioan, efallai, yn credu'n dawel ni galon, oedd hi'n mynd at y bedd, fodd yr un oedd hi'n mynd at y bedd. Gredodd o ar ôl mynd i mewn bod Iesu'n fyw. Chei, chi'n mynd siŵr iawn, be i'n wneud o'r cwbl i gyd. Y iogrwydd, chwarae'r ei meddyliau nhw. Iogrwydd yn ei calonna nhw. Pryder. Be oedd yn mynd i ddod ohonyn nhw? Be oedd yr Iddewon yn mynd i wneud yn nhw os yn wedi croesoelio'r arglwydd? Be oedd yn mynd i ddigwydd iddyn nhw? Be oedd ei dyfodol nhw'n mynd i fod? Timon wan, yn ddi ymadfers, ac ddim yn gwybod sut i wynebu y dyfodol. Isel i ysbryd, efallai. Alla ni wy'n eithaf profiadau fel allan? Dim cwbl o'i gilydd, efallai. Alla ni'n eithaf ar ei hynny. Oedd yn ddryslyd weithiau am be mae'r ystrythiwr ni'n dweud, be mae Duw ni'n wneud. Tristwch weithiau yn gafal nhw ni. Iogrwydd. Pryder. Isel yn ysbryd. Dyma'r rhain. Pryder am heddiw. Pryder am y fory. Pryder am dragwyddoldeb, efallai. Pryder dros deulu, dros ffrindiau, dros ei gilydd, dros yr eglwys. Yr eglwys oedd rhain. Be sy'n mynd i ddod ohoni? Wedi chau mewn yn yr ystafell yma. Bellach rôn ar ryw legydau naw o baith. Roedd Mair wedi gweld yr Iesu. Y ddau ar ffordd i maes di gyfarfod o. Roedd rhain eto. Roedd rhain eto. Heb ei gyfarfod o. A be mae Iesu Grist ni'n neud? Be mae'n ni'n neud yma di dod atyn nhw. Oedd y drysaw wedi cloi. Ond mae o'n dod atyn nhw. A weithiau, allwn ni fod ydy'n cael hynna'n i ffwrdd oddi wrth Dduw. Cael hynna'n i ffwrdd oddi wrth y gair. Cael hynna'n i ffwrdd oddi wrth unrhyw obaith a dechrau yn llonydd rwsut. Mae Duw'n dweud, be mae Iesu Grist yn neud? Duw'n dweud, dwi'n dod ato chi, mae'r arglwydd yn dweud, dwi'n dod ato chi. Mae'n dod ato ni lle rydym ni. Beth bynnag di'n teimladau ni, beth bynnag di'n sefyllfaoedd ni, beth bynnag di'n ofnau ni, beth bynnag di'n pryderon ni, beth bynnag di'n hyogrwydd ni. A mae'n dod ato ni, ni di ddeud drefn. Mae'n dod ato disgyblion ac yn dweud nhw, ydwch, lle ydych chi pan o'n isio chi? Pan nes i ddeud ag i ffwrdd? Pam nes i'n ofni? Pam nes i ddeud o ti'n mynabod fi? Ti'n mwyn gwybod? Nid bus yn pwyntio, ni dwrn wedi cael, ni cyhyddiad, ni cerydd. Mae'n dod ac yn dweud, tangnefedd i chi. Heddwch i chi. Echyddiwch eto i chi. Mae'n dod i gyhoeddi partwn.
Yn dod i adfer i'w harmon, i'w calon, i'w henaid, i'w bywyd, ac i'w cymdeithas. Mae'n dod i roi goleuni i'w harwain nhw ymlaen. Mae'n dod i ddangos i gariad a'i ofal mawr tuag ati nhw. Mae'n dod i ddangos fod yna bwrpas i'w bywyd nhw. A na dod o byd dim ar ben. Ni hanes nhw na hanes i eglwys. Y diwrnod hwnnw. Ac mae o'n ymdelio nhw. Sut mae'n delio nhw? Be mae'n delio nhw i ddechrau? Beth cyntaf mae'n ei wneud ydy delio fo'i ddoi methianna nhw a doi amgylch y pethau oedd yn ei dal nhw'n gaeth os maen nhw. Ac symud ymlaen. Os da chi eisiau symud ymlaen, mae'n rhaid i chi gael delio fo'r pethau sydd i'ch clymu chi. Chyma? A dyma be mes i Gris ni'n gwneud. Tangnefedd i chi. Maddeuant i chi. A'n methianna ni weithio'n gallu, a'n pechoda ni'n gallu'n caethiwo ni. Pedr allan gallu dweud, dwi wedi wadu enw, beth yna ni'n wadu eto. A na fyswn ni wedi gwneud yn troi a throi os fos hyn i'n ei feddwl efallai. Neu, beth ni'n methu sefyll, nes i'n sefyll o'r blaen. Neu nes i fesu dweud rhywbeth dros Iesu. Neu nes i fesu gwneud be o'n i fod i wneud. Neu y geiriau, pe bawn ni wedi, ond nes i ddim. Neu pe bawn ni ond wedi. Pethau nawneithom, a'r pethau awneithom, weithiau yn gallu'n carcharu ni, fatha rhyw gein neu gael neu gadwyni amdano ni'n cael ni nôl ac yn dal ni nôl. Mae sy'n dod at y disgyblion yma oedd wedi fethu. A mae'n dweud, tangnefedd i chi. Dangos i ddwylo, dangos i ystlys. A dyna mae marwolaeth a chroes Iesu Grist yn gyhoeddi yn dweud bod Duw wedi rhoi aberth trwy fab. Bod na aberth wedi dderbyn gan Dduw dros ein pechodau. Fod maddeuant yn bosib am bob bai. Fod anwireddau'n hoes i gyd yn cael ei dileu. Ac nad oes a ddim cyhyddiad mwy. Dwi'n licio dywediad Saesneg, dwi'n rhywun fel hyn rhyw dro, a mae'n un dywediad da dwi'n meddwl, Jesus came to rub it out, not rub it in. No? A weithiau da ni yn rhwbio ein pechodau, da ni'n edliw ein pechodau i ni'n hunan, weithiau yn edliw nhw i eraill. Rydyn mae Duw yn dweud, mae'r cwbl di rwbio allan. Mae'ch dalen chi'n lan. Mae'ch bywyd chi'n lan. Meddwl llythyr at yr Rhufeiniaid gan Paul, a mae gen i'n feddiant ar heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Gynnon ni heddwch cydwybod. Gynnon ni dawelwch meddwl. Da ni'n gallu cychwyn eto. Mae bob dydd fel yna i ni gyda'r arglwydd. Ni sy'n gallu cael ein hunain i mewn, ni sy'n gallu cadwyno ein hunain, ond di'r cadwyna ddim yn gallu'n dal ni. Mae'r Iesu'n dweud, tangnefedd i chwi. Dim edliw, dim dal dwrn, clywch i lais, tangnefedd i chwi. Gwelwch i ddwylo, i ystlys, cofiwch i groes, cofiwch gorffenwyd, bydd Iesu. Gorffenwyd. Mae'r cwbl wedi angen i ni fod yn iawn a Duw wedi i orffen yn llwyr. A dyma y ffordd mae'n delio â'r disgyblion. Bylwch, tangnefedd i chi, pardwn llawn. Mae'n hawdd weithiau i ni anghofio hynny, dydy. Fydda rhyw hogan bach, dwi wedi clywed rhyw stori, lle mae'n allu dweud stori debyg iddo chi, wedi torri rhyw fas neu rhywbeth, mam wedi dweud, paid a poeni, ni yn y bin, ac o'n i anghofio amdani. Ond hogan bach yn ôl i'r bin, dwi wedi torri'r fas, dyda fo nôl o hyd ac o hyd. Felly i dweud, mae wedi ddelio o fo. Dyma? Weithiau, da ni'n gadael i hen bethau, drosodd a drosodd yn ôl. Pe mae Duw wedi rhoi yn y bin ers talwm.
Da ni'n byw yn cadw uni i ni. Alle byw yn rhyddid. Dyma'r arglwydd ni roddi i ni. Mae'n rhoi mwy na partwn iddyn nhw. Mae'n rhoi pwrpas iddyn nhw hefyd ydy. Mae'n rhoi pwrpas iddyn nhw. Os ydych chi'n darllen yr hanes yn ofalus yn dydy. Pan welsant yr arglwydd llawenychodd y disgyblion, meddai Iesu wrthynt eilwaith tangnefedd i chwi. A mae yna fwy na derbyn tangnefedd a llawenydd maddeuant a'r bywyd a'r berthynas newydd real ma Duw yn Iesu Grist. Mae yna hefyd tangnefedd i chwi, fel y mae'r tad yn fan o'n ni, ar wy fi, yn eich anfon chwi. Medda fo wedyn, wrthyn nhw. Hynny di, oedd rhain wedi i galw i bwrpas. Oedd na ystyr i'w bodolaeth nhw. Oedd na nod i'w bywyd nhw gan Dduw ei hun. Ond ar hyn o bryd yn o'n ryw ystafell wedi parlysu. Ac gyda nhw'n meddwl bod nhw wedi colli'r cyfle yna. Bydden nhw'n meddwl bod y gwaith oedd ar eu cyfan nhw wedi diflannu. Oherwydd ei methianna, bod y byd i cyfraniad nhw yn gallu bod yn gyfraniad i mwy. Weithiau fyddai'n meddwl bod yr eglwysi'n meddwl fel yna. Mae pobl yn meddwl fel yna. Bod yna i ddal i ddod i oedfa, neu ddal i ddod i... A heb i ni ofyn, beth ydyn ni'n... Beth ydy pwrpas yr arglwydd ar fy nghyfer i? Dwi'n rhaid na chi'n gwybod dwi'n ymddeol, wel, swyddogol diwedd y mis yma, ond mae'n siŵr bod wedi rhyw ddechrau oherwydd bod ti'n fus gwyliau. Ynde? A dwi'n ddim yn meddwl, beth yw pwrpas i? A bron yn dyfaru bod fi wedi ymddeol. So, bwys i'n mynd nôl yn... Ond mae'r adrodd yn dweud, mae yna bwrpas. Mae yna bwrpas i'n bywyd ni. Pawb ohono ni. Fel y mae'r fy tad yn fanfon ni, rwy fi hefyd yn eich anfon chwi. Hynny di, pe mae Iesu Grist yn dweud, held on, chi yw yn ydyn gorffi. Lle bynnag da chi mynd, a mae pobl yn edrych yno chi, fi maen nhw wedi weld. Oherwydd yn gyhorffi da chi ar y ddeir. A lle mae Iesu Grist yn gysi fel mwyn i wneud gwaith, mae gen Duw waith ar eich cyfer chi. Dim gwaith achubol o fynd i ar ei aberth ar groes ydi o, ond gwaith o rannu'r efengil. A chwi wrth tystio i'r pethau hyn mae Iesu Grist wrth y disgyblion ma'n nes ymlaen. Wedi ddoi egluro ystyr i farwolaeth a'i atgyfodiad ac ati. Chwi wrth tystio i'r pethau hyn. A chi sy'n mynd allan efo'r neges yma. Chi sydd i rannu'r neges yma. Chi sydd i barhau'r neges yma. Ewch gan hynny, meddwl wrth y disgyblion yn Mathew. A gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd gan i bedyddio hwyn enw tad a'r mab a'r ysbryd glân. Dysgu iddynt gadw'r holl o'r chmynion a roddais i chwi. Cario enw Iesu Grist. Na chi fraint. Na chi anrhydedd. Na chi gyfrifoldeb. Ond dyma ddymuniad yr arglwydd. Dyma i ddewis o. O'n nabod i disgyblion bob un ohonyn, i gwendidau, i cryfderau, i doniau ac ati. Dyma i ddewis o. O'ch nabod chi a finna. Dyma i ddewis o. Fe nath o Iesu Grist i anfon allan i be? I gyhoeddi rhyddhad i garcharorion. Feriad golwg i ddeillion, i'r bere'r gorthrymedig gerdded yn rhydd, gyhoeddi blwyddyn ffafr o'r arglwydd. Hynny di, nid yn ei cyhoeddi ar gennau, ond i weithredu gweithredoedd Duw. Mae rhain yn weithredoedd bychin, syml, gwmwnisgarwch, yn garedigrwydd, yn weddio dros eraill. Mae'n weithgaredd Duw ei hun. Dangos teyrnas Duw. Dangos ffordd Duw o feddwl a ffordd Duw o weithredu a bwriadau Duw yn ein geiriau ac yn ein gweithredoedd ac yn ein deisyddiadau. Dod â teyrnas Duw yn agos. Dyna nath Iesu Grist. Gwneud ti'n bosib i deyrnas Duw gael ei gweld a bod yna rhyw obaith i fynd i mewn iddi hi. Dangos y ffordd i mewn iddi hi. A dangos
sut i fyw yn ddi. Dyna nas Iesu Grist. Fel mae'r tad wedi fanfon ni, yr wyf fi'n eich anfon chwi. Deithon ni am fod yn, wel, dwi'n cofio pan o'n i yn y coleg yma, ni bell yn ôl bellach. Oedd yna bobl yn gwisgo rhyw anbans bach, rhyw bracelets bach. What would Jesus do? Llythrenau yna, dwi'n gwybod, yn dal i fodolion. Dyna oedd nhw'n gwneud WWJD, lle oedd ar disgrin yn y llythrenau arnyn nhw. What would Jesus do? Ie? Yna'n gyngor da ni. Beth bynnag da ni, beth bynnag da ni'n neud, beth bynnag da ni'n mynebu, bod be'n sefyllfa da ni yno fo. Beth sy'n Iesu Grist wneud? Beth bynnag da ni'n ei wynebu, beth sy'n Iesu Grist wneud? Sefyll dros yr hyn sy'n wir, hyn sy'n lan, hyn sy'n byr, ynddi? Mwy na hynny. Rhyw dosturi, mae'n rhyw drigaredd, mae'n rhyw nerth, rhyw gadernid, rhyw ddewrder. What would Jesus do? Bod yn Iesu Grist bach, os yw'n chi. Gyfer yn blentyn, ni sôn mewn rhywbeth o'r blaen yma, dwi'n yn gwybod, dwi'n ni'n garw am ail adrodd rhywbeth stori yn lle. Chi mo, o'n i'n blentyn bychan iawn. Ac oedd yn had, ffermwr oedd yn had, ym Mhenllyn, ac oedd weithiau mynd yn ôl i rhyw hen gonfensiwn o hadu cael. Os yna hen gongol, oedd rhyw sgwl yn dath ractor a beth yna, o na, efo'n llaw, pa efo'n llaw. A dwi'n cofio unwaith, oedd eisiau mynd i rhyw gongol o gau, ac oedd o'n hadu efo'i law. Mae'n eisiau mynd efo fo. A dwi'n cofio merth o hen bot caeth bach i fi, mandlan yno, strap am yngwddw fi, ac o'n i'n mynd ar ei ôl o. Hau yn ddigon bler. Llaw i mewn ac i lawr yn un toman yn lle chwalu nhw. Ond o'n eisiau bod fatha fy nhad. Oedd na bawn yn fwy tebyg gyda'r ymynydd. Iesu Grist yn byw. Yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Duw. A dyna'r alwad mae rhain i gael. I fyw ei bywyd yn naturiol, oherwydd bywyd naturiol nas Iesu Grist fyw chi. Ond i fyw o yn ôl y wyllus y tad. Efallai na'n drwsgwl y grawnion, a byddwn ni'n gwrdd pwyso'r i faddeuant o'n aml. Ella bydd yn geiriau ni ddim o'r eglur a eiriau fo, ond mae eisiau ni lefaru. Ella na fydd yn gweithredoedd ni'n cyrraedd y marc bob amser fel y dyliau nhw fod, ond mae eisiau ni weithredu. Mae yn galw ni i'w waith. Ac yn olaf, mae o'n dweud wrthyn nhw yn y dan yma. Dwi'n rhoi gwaith i chi, ond meddwl fo, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd lan. Os maddeuwch bychodau rhywun, maent wedi maddau, os pidiwch ei maddau, maent heb i maddau. Un o'r pethau iddyn nhw'n amddifad ohono fo oedd ners grym i gyflawni'r gwaith. Oedd yn amddifad o ddewrder ac ymroddiad. Un o fatha torch heb batri neu ffôn a'r batri'n farw. Potensial yna, ond dim gallu gyflawni dim byd. I roi dim gola i gyflawni dim. Ac eto mae'r arglwydd yn dweud, dwi'n yn gofyn i chi wneud y pethau yma yn eich nerth eich hunan. Dwi'n yn disgwyl chi wneud o'n eich nerth eich hunan. Fedrwch chi'n wneud o yn eich nerth eich hunan. Dwi eisiau rhoi fy nghwmni fydd y hunan i chi. Ysbryd glân y hun i fod efo chi. A mae hwnna'n werth bwysig, yn dydi? Weithiau, da ni'n brysio i waith heb weddi. Weithiau, da ni'n brysio i waith heb ofyn am ners ac am help ac am gymorth. Chi'n gorfod mynd i weld rhywun sy'n wael.
Da ni rysio nhw yn canol ein prysurdeb. Efallai heb roed weddi wrth deithio yn y car neu wrth gerdded i fyny at y drws. Ydyn ni'n gweld rhywun, a da ni eisiau dweud gair am Iesu Grist. Da ni'n gwybod sut i wneud. Da ni'n anghofio gofyn am ddoethineb y gysbryd Duw i ddweud. Mae Duw yn ei ras eisiau'n llenwi'n iau ners. A dyna pam bod llyfr yr actau mor odidog ynddo. Yr un bobl dyn nhw. Yn llawn ners a dewrder a penderfyniad pan ydych chi'n darllen llyfr yr actau. Y rhai oedd yn ofnus yn llawn dewrder. Y rhai oedd wedi cael hunan oedd i mewn brysio allan i strydoedd Jerusalem. Ac yn ymledynu Jwdea, Samaria a hyd eithaf y ddaear. Y rhai oedd mewn dryswch am ystyr y groes a'r atgyfodiad yn eglur ei meddwl ac yn glir ei gyhoeddi. Y rhai oedd yn bryderus am ei dyfodol heb ofn a braw yn sefyll yng nghanol Jerusalem ac yn mentro iddo efengil gras Duw. Y gwan yn gryf. Mae'r ysbryd yn cael ei roi er mwyn allu cyflawni ei gwaith. J.B. Phillips wedodd rhywbeth fel hyn. Every time we say, I believe in the Holy Spirit, we mean that we believe there is a living God able and willing to enter human personality and change it. Fi'n credu yn yr ysbryd lan. Mae Duw yn gallu defnyddio ni'r anhilwm yn ei waith. Ydy o'n cael newid i'n bywyd ni? Ydy o'n gallu'n hel ni allan i fyw'n hyderus, i fyw mewn tangnefedd, i fyw mewn llawenydd, i fyw mewn gwasanaeth, i fyw i'w glodori. Yn ymuno i heddwch yr arglwydd Iesu Grist fod gyda chi. I faddeuant Duw fod yn dangnefedd yn eich calon. I bwrpas Duw i'ch meddiannu. Ac i ysbryd Duw i'ch arwain. Yn mwyn i enw. Amen. Ni weddio. O Dduw ein tad, tro'n atad i ddiolch i ti bod ti'n dod ato ni lle bynnag yr ydym ni. I'n rhyddhau o bob caethiwed. So os rhywbeth yn caethiwo ni rwan, gad i ni brofi dy dangnefedd. Dy ryddhad di. Diolch i ti Arglwydd am ddweud wrthon ni bod ni'n werthfawr yn golwg ac bod gen ti bwrpas i fywyd bob un ohonom ni. Fath be di'n hoed ni na beth ydy'n amgylchiadau ni na'n sefyllfad ni. Diolch am y fraint o gael perthyn i eglwys. Ddwedwn ni na defnyddio ni Arglwydd yr anheilwng yn dy waith. A diolch Arglwydd na ti'n mynd gadael ni a ben yn hunain. Bod ti'n mynd gyda ni yn nyrs, yn dallu, yn dod o'i thineb, yn darwiniad, trwy dysbryd glân. Ac orwn ni'n calon i ti. A'n adla yno mae'r blwydd dysbryd. Er clod i ddenw. Amen. Drawn ni gan i ymyn ar y ddiwedd i'n gwasanaeth. Y bore yma, 556. 556. Daeth prynwr dynol ryw yn fyw o'i fedd, a disglai'r ddelw Duw yn harddu ei wedd. Ymchwelodd deyrnas gaeth, hen deyrn marwolaeth du. Haid yd oedd rhoi'r rhyddhad i'n ceidwad ci. Gwnaeth waith y cymod hedd mewn llwyredd llawn. Mae feddrod gwag yn dweud ei wneud yn iawn, trwy'r codi rhoes y tad fawrhad ar galfari, a thorodd gwawr ar nos ein hachos ni. Ngolau'r trydydd dydd, cwyd ffydd ei ffen, gwel Iesu'n selio hawl i fawl nef wen. A thrwydd yr chafiad ef, gwel hefyd nef i'w saint, nef lawn o ddwyfol hedd o ryfedd fraint.
556. Lle bod gras sy'n harglwyd Iesu Grist, chariad Duw a chymdeithas ei lan ysbryd gyda ni oll o'r awr hon a hyd bys. Amen.